Country people o, make una come see wetin person dey do person o. Make una come see wetin human beings dey do to their fellow human being o. Hey, my people, this one wey I wan come tell una so, e go surprise una because this one dey come from a very reliable source. Judy Austin, the mama, and the Augusta, wey be Judy Austin sister, they don too do o, my people, my people o. Hey, you go come still come join. Oh, God of May Edochie, please o, continue to protect this woman. My people, make una sit down, make I give una the gist o. God of May Edochie, please o, don't allow the evil hand of Juju Ekwensu and Augusta and the mama of Judy Austin come near me o. We know say the evil altar say na Judy Austin na him initiate am for Yul, but even at as that, if una see wetin Judy Austin and him mama and his sister don do so far, wey e don come outside like this, my people, una go surprise. Abeg, make una listen to this video very, very well. Just pay attention and help me share this video, make e go far. Hey, my people o. The matter wey just reach my caban right now be say, una know say me, I no dey carry carry dey blog o. I dey always dey want make I get the details for my hand before I blog am. The matter wey don reach my caban now be say, they say Judy Austin and him mother, how dem take dey parade, wetin dem dey do when it comes to May Edochie. Now I come here, make I come tell una. Dem say Judy Austin mama, e dey change to anything too. Even at as that say the woman dey tell online in-law say e dey kolo, dem say that one, that kolo wey she kolo, dem say na to take cover up o, so that all the things wey, all the wicked thing wey she wan dey do to May, she go see chance dey do am. Hey, my people, if una hear this matter, una go know the reasons why so many things go wrong in the past when it comes to May Edochie. Una go know the reason why Judy Austin and his sister dey knack hand for their chest say, "Oh, when ife na-eme." Hey, na the house help na im don come out now. The reason why the house help come out, una go still hear am. But before we go continue, una know how we dey do am now. I go welcome una first. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs Official. My ogbonge and amazing people, I welcome una. In case una never subscribe to my channel called Patience Blogs Official, abeg hit the subscribe button, turn on notification o, so you go dey notified anytime I take drop ogbonge gist. Na you go first grab am. I want to say a very big thank you to all my new and old subscribers. To my returning subscribers, I thank una so much. To my members, abeg, make una continue to dey hit the membership. Join my membership, abeg. If you never join, join this big family by hitting the join button. I thank una so much o, for all una support. God go bless and replenish una pockets in Jesus' name. Amen. My people o, this one wey we dey hear, e get how e be o. Mama Judy Austin and Judy Austin and Augusta. Wetin May Edochie don do to una wey una no wan leave am make e drink water drop cup o? Hey, my people, the matter wey just get to me now, they say Judy Austin and him mother, that perform wey they perform say the mama don craze, they say na lie o. They say that one wey Mama Judy Austin do na for online in-laws, so they feel say mama dey craze, so that make dem for no dey put eye for Mama Judy Austin body. Judy Austin house help now, she dey on the run and she dey look for how God go fit take save am from the hand of this ekwensu wey una dey see for here. The girl say every time once Yul comot, Judy Austin mama, Augusta, they go come make circle, come light candle, they go wear black garments, they go begin dey do incantation. On which picture? For May Edochie picture. Hey, the girl say when they wan do that thing, they go tell am say make she comot, Make she carry pikin, make she comot. She go carry pikin, she go comot. Say, but him don dey do am, don dey do am, don dey too much. She say to the extent sef, e get one old woman. That woman na Judy Austin grandmother. He say the woman go come like this, eh. Judy Austin, they go begin dey pour chalks, native chalk for the woman leg. As e dey waka, dey come inside, they go dey pour native chalk for the woman leg. My people, matter wey una wan hear, so no be small thing o. Make una take know this ekwensu nwụrụ anwụ, the fire. This woman don too do o. God o, continue to dey protect May Edochie from the hand of Judy Austin and him mama and his sister and his grandmother o. Hey! My people o. The house girl say snake come be like, when they dey talk about fowl, when it comes to where they dey stay, where im dey stay with Judy Austin. Say snake go waka pass like say na fowl na e pass. Hey, he say the first time he scream, "To Jesus!" And just say, "Ka, don't say that here." Say, "See snake." Judy Austin tell am say, "And so? We no dey kpai this snake o. You don touch them o. If you touch them, you go see wetin you dey find." The girl come tell am say, "Okay." My people o, this house girl now dey complain say things wey im don see, im no believe say im go fit ever dey normal. Out of wetin Yul don dey do, say if im see Yul for media, if im see online in-law dey talk, im go say these people, they don't know wetin Yul don dey do. Na im make am dey talk. Say if they know wetin they dey do to Yul, even when Yul go dey house like this, he say Yul be like, you know, KG pikin wey they put for KG 3 or KG 1. The order, the way they take dey order am, Yul dey listen to them like say na the mother na im dey talk to am. My people o! He say, Judy Austin, the moment when Yul don comot, Judy Austin and the mama, Augusta, they go make circle. Me, I dey talk and they come. Then they will put May picture. They go begin dey do incantations. E get the one wey they will come do. They say they will carry, say you know calabash, a very big black calabash. They say water dey inside that calabash. Snake dey inside that calabash. They go come still put native chalks join the calabash. Judy Austin go carry am for head. They go dey do. Say the way Judy Austin go dey do, dey do like the way snake take dey do. For May Edochie picture, go say, ah, May Edochie no go lie happy. See the type of thing wey they dey talk for May. Say im go dey say, "God, protect this woman from the hands of these people." The girl say they no dey know say im dey watch them o. He say Judy Austin pikin say e no dey eat normal food. I dey come with that one, but make I first continue with wetin I dey tell una so. The girl say Judy Austin go dey talk some kind things. They don go print out May Edochie children picture. Even May picture, Judy Austin don print them out. They make incantation, they will gather, they will just stand. Augusta, the mama, she say when Yul go dey, since they don first portray am for Yul eye say the mama no well, they come dey do like that. But e get to some point wey they don see am say Yul no, e no dey know anything wey Judy Austin do again no concern Yul Edochie again. They no come dey hide am again. Mama Judy Austin, na im dey start with wetin dem dey talk. Mama Judy Austin even don go to the length. She, the kind of one, na she be the python. I dey come with that update. Na she be the main python wey dey always dey appear for that aja. My people o, this very house help now say he don tire. Na him make am run. He said because they get one room, all of them just gather. He said they will come tell am say make she go to another room. They say the kind of food wey Judy Austin pikin wey just born so dey eat. They say na egg, raw egg with chalk. They go come grind am. Na that pikin dey eat as food o. Hey, hey. My people, they say Judy Austin, e no dey finish for May Edochie platform. E no dey finish for Daniel platform. Once May Edochie post picture, Judy Austin na go first reach there. The house girl say, Judy Austin go dey talk and say, so e still come post. E go say, so e still come post picture. We dey come for am. Say Judy Austin dey monitor May Edochie platform, dey monitor Daniel platform. She no dey finish for there. May Edochie picture and her children own. They say Judy Austin print am. She and her mother, wey they take dey do wetin they dey do, the incantations. My people, I no wan make this video too long. I dey drop the next one. The house help now, e run. Because why? E be like say Judy Austin and the mama, both the old woman wey they say if e dey come like this, they go begin dey throw native chalks as powder for her leg as e dey waka dey come inside. Wey they go come gather sit down, Judy Austin come carry snake for head. Hey! May picture and the pikin picture go dey for ground, they go round down. My people, e be like say the woman come know say now they don already know them. Na im make am o, wey come be say Judy Austin, wetin e come dey do to the house girl be say they go carry am go one room. As they just dey reach there, Judy Austin go blow something. E get say na so im dey no reach. E come be like say Judy Austin don know say the girl don too know. Na they come begin dey do that one. I go drop the next update. Like and share. I am Patience Blogs Official. Hey, things dey happen for this life. Thanks for watching. Una bye bye o.